अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महुत सिंजदुना पांथोई मंगांगना मयामबु तरामना ओक्सबगा लोइनना इकोक नोनु खुरमसरी ngasi so mayam gi damakta nungairaba phunga wari ama puduna lakjare wari asigi mamingna sana leihao wari asibu ibirakpana Bidya Ayekpam hauzik mayam gi mafamda wari asi khudol tamzari mayam punna taminarasi Ningthau nongsabana panba apikpa khungang amadani pari kauba masak matauda saong sabanda nupa amagi awatpa leitabada natana khutlaigi langi sadanbagi maramdasu thoidok hendokna khanglaba nupa ama leirami asigumba magi khang haiba mayam asina mahakpu ningthau nongsabana magi lanmi sing adugi makok ohenbada natana konungda khutlaigi athoibo oza ama oinasu thamlami pari naha oiriba chahi kul humdoi kunmari ki pakhangni mama lukrabina wana yoksarakpani nong maning thau nong sabana magi khul asibu manai masel kayaga sagol dolaida koini yengba tholakpa matamda turel amagi thong lanbada thong du teklakpadagi dolai aduga punna turel da tasingadabadagi parina mahakpu kanbikhi masidagi mahakpu konung kahanduna konungi amadi ningthaugi asanba mi ama oina leirakhi adubu pari naha oina ningthauna sanba asida magi sakman lengmanabasingna mabu kalaknei matang saba ngaiduna mabu ningthauna piriba phamsing asidagi chingthanaba ngaiduna leibasu kayani konungdani ningthau nongsaba amadi leimarembi leisnagi naitong poksabi langlen sanado ningai kanna tawri ima aibu khulai tambiyo ipa ningthauna khulai gi oza oina thamliba ibung parida aibu khulai hainaba tamanbiyo Mama ibe ma leisna masagi masamda tapna tapna nanthabidona masanupibu themjinbirai sana imagi langlen sana ima wa haige munnata nupi haibasidine makes hemdana kedana liri khoidina leigadabani khulai tamba haibasidi nupi gi mathauna tedo aduna ne maram usi imana haibe ilu isa sanana chaningbata hayo seningbata na khuthilu ima pige Isa sanana pami hariba makai langlen sanado kapli kapli mama dagi khara khajik sathoklaga hairi pamde ekari mada aidi hairi basene ai bu khulai tamhallo masitane masidagi henba ai pamjade ipaning thaudasu haibiru jo imana tanja aduda mapaning thaudu sanglaktuna nofet tawna hanglei hai karino ne isa sanana namada hairi badubo aingonda hairunaba ningai tawribro Langlen sanasi mapa mama anina kena nungsina yokpini langlen sanadu mapaning thau ubada manakta sangsinduna kesinaduna hairi Pabung aibu ibung pari ki manakta khutlai tamhanbiyo ai khutlai heninge ko pabung ningthaudu hanadagi hena maithong maka lamna noklaga hairi isa sanana bu pamlabadi tamthok singai dana ngasidagi hekta Mapuriba ningthauna taraina harau harau masagi waya thorakpaduda mama ibema leisnana khangdreda makhoi ningthauna pana sagi matause aida thoksakrage si hairaga leisna du thokri ningthaugi masa Rajkumari na haibagi matung inna ningthauna masa napibu parina khulai tambiriba khulai oraifum aduda masa napibu puduna lai ningthauna mangthai langlen sana amadi mapana magi damak pibiba Mahaka matam supada loinariba magi manaisu matasu oiriba januga lakminei ningthaugi tung oirapna wari susari januna machai bema nangna tawribase kona thangda natai ama charo oiko aidi haibi haurisini tamilai ozanu wakhal nungai ringai adugumba wa taningba oidi kanana kari khangani haibage naha khaktani khangliba aina kari khaliba nangbu atopada haidokadrane Aina ibung paribu kayamu pamjaba haibado Jano du pakhatna magi ibe magi machin meli Koina zadabani anise amana amambu matani khanaduna masin manaw gumna sulaimina jai Jano na pakhatna langlengi machin mena Karino sanai bema mahangda satlibase napaning thaune kahorabra nangbo Asumna langlen sanado parina taktuna khulai tamba hokre Pari di khangzaba natte sanai bema mahakna kari khanba Thamoida kari leiba
Pari mahakti icham chamna ningthaugi yathang inbani adubu sana ibema mahaktana thamoi irang haubani tasengna khutlai tamningna tambanate pari mabu nungsimanbagi nungtigi uba phangnabagi damakta tawkhiba ningaini tamkhiba khutlaini nong malanglen sanado khulai tamningai ware haiduna phamduna pothari chanuga pothari ba adu mamit ani di pari da adumak thamli yengna chanu da so hairi chano ai di khangbada wari da oiba chanu da pakhana hangse kaidori sanai bema kari dawzar uge kari no ni chanu nangbo angkhre da ko laima ai na wari base thamoi manung sidani ne Magi sakdam asibu uraga nungsiba su hele wahaba su hele thamoi sisu puba ngamlaktre aibu ngasi hairasirani chano du mamit ani du langthoklaga mangi bema adumna tawrabadi napaning thawna khanglaktuna sanai bema busu ibe mana nungsijariba ibung pari busu maran irei leita awabada loina ta batare khara uba phanglibase masisu phanglaroido Langlen sanado parida thawai wana yenglambagi mitpham honglaga januda yengduna hanglei karino angawbi nangna hairibadubo karigi awabada tadawriba aduga karigi uba phangloidawriba nupina di nupabu nungsiba pamsaba yandabarane janudu langlen sana magi matausi nungaizade aduna tapna hairi sanai bema nanga magadi thak yamna kheneido Nangdi nangi hansingna aphaba thak manaba imungi sana ibungo amada thazaba pamlamgani do ibung pari di kari so ibanate nangi napaning thauna piba ya thangkhak tamak tawriba icham chamba misak amakhakni aduga nangna awangba atiyada thokpa thazagumbani do panghai haiganu chano ai saurakani mi oiba ngaktane kari tawi haibage aina mabu nuksibada kanana thingba pigani chano do sor sangna hondoklaga hairi chanai be magini ngai sidi nong phawba tumlani kanman khre he oiba aduni ibung pari se ai naksina naba tawdaba yadabani masida nangna mateng pangu koita nuksibi hoida pangthok singai itagi bo asi hairaga anida punna nokminai Makhoina noklinge pari sangsilaktuna hanglei chanuda chano kari wari saragano aduk thawai dana ibema sana nakhoi anina noklibadubo chano do nokpa khajik tap tharaga pari do onsindona hairei achangba migi wari sanaba yade haibadune ibung pari gi wari saduna noklibane pari do langlen sanada mityeng tham chano da hanglei noide egi maramda kari wari sariba hayune dage Nongning labadi ay sunokani dana. Jano do kaudiyam duna. Adabura ibong. Jano gi wahiloy dringay langlen sanana. Jano do kuzin na si. Jano sunara duna ikang na. Ay masirimi. Kayo no sanay bema. Ay buhat lagi kalibro ikay kang dagi. Langlen sanado ikay man ba na sumnon thaki. Laymay yaw kidori mamaydo. Pari so langlen sanabo uraga. Karino khangdaba thamoida ihul amadi phauze parina langlen sana ikairi khangbadagi wa hongdoraktuna hanglaido sanai bema khulai sibu makhadam thakisira natraga losiladra langlen da tapna mamai no khatabida hairi ngasigidi toklasi ware chano channa batawrase langlen da chanogi makhut paiduna chingkhatlaga lai Januna tung on na pari da hairami. Ibung pari, ibung da sanai be mana kaino madi hainingi haibani ko. Migi awaba kharaso khangbiyo ibung. Langlen sanana chanu da zairei chana. Sina batari nangbo, ikai bana suloi reidi. Hausik da ikai reiba. Ngasai wai da natro. Ibung pari ga naksina daba yade, mateng pangu habirakhiba dubo. Adobo haiba. Karino makhalam lani. Kutlai ga tamba chatpa ngamza roi dai. Kaning kai khanza sano khalhan dawri bane chano ina silaga masida tana banatro sanai be mana aigi mateng niri badubo langlen matagi wo haiduda thawai tana noksana hai aima anghaw bisidi pun abu nokminei ani do asumna asum haukhiduna pari amadi sanai be malanglen sana
Makhoi ani asum naksinaraktuna amana amabu thamoi nungda apam nungsi poknarami adubu haibadi hainadi amana amada tamin yengnei michanaba matamdana phat leithoknaduna ikaiba khangnei pari du mama nai haiduna konungda khutlai tambiba laktaba numit nipan mapani surakle somdana langlen sanana chanudo onsinduna hairari chano ibung pari dubu mama naba phatriba zala hayeng aigi ipok numit asidadi mahak lak haning khredaidi maina lakse sanida wabirunu sanaibema karino nangna adumna irai lain hairibadi kayadi koire mana konungda karaktribase kayadi koire aina mabu uraktribase langlen sanadu thawai wana paribu uningna sonjai lai mana su ubiraboi parigi mama naba khazik pharakpadagi ngasidi mahak konung amu karakle konungda irang langlami konungda laiba manai masen kaya singdu koisen hik cheli pari do ingaw ngawi asum yenglakpada ure januna sana masugi leihau pik thana haplaba lei polang ama paiduna laklibado pari khazik sangsinna hangjei ichalibe machano ngasi asibu kari leibage konung ngasi irang langlibasibo ibung pari ibung bo tasena kari mata khangbidrabo ngasi ase ining thaugi madom poksabi sana ibe malanglen sanagi mapok numit nido adunane konong si irang langlibase pari na noktuna hairi haima ai di khangludredana janu du pari da yengduna ibung pari ibung udabada ngauduna chatkado bami ihawre somdana aduga ibungna mapok numit asi phawba khangbiramdedo wase mana tarabadi haraurani mahaktudi pari do maithongi minok manghanda adumak hairi nangi leihause phajaba amata khanduna lahauge leihau yamna pambadaine masi piduna mahakpu amuk hena ngahonge mahak tholo hayo haujimak haikolomda nangna manakta changkhibada pauchilama chanodo wakhal tai parina hairibado kanadano haiba masu leihau mayam maraktagi khwaidagi phajaba leihau ama khanduna parida piramduna chatkhre langlen sana magi chawraba ka aduda thamliba paklaba sakeng mingsel adugi mamangda tumina famduna leirami januna changlakpada janu du hathu adu chenselei langlen sana tamna aduga hairari sanaibema ibung pari nangbo unase hayowe haikolomda ngairamge haira idu sanaibema langlen sana du harauna phukhawaduna kana sungaida haikol tamna senki pari tung onduna haikolda famnaba thariba ugi famfam aduda famduna leirami langlen sanadu tamna sangsinduna pari gi manak nakna phamthajei pari na langlen sanada tamna hairi mamaidi leisilakta sanaibema ngasi nangi napok numit asida aina karisu piningai leijadido ado sana masugi phajaraba sana lehawa simatadi sanaibema nahaki samlangda thechage langlen sanadu nokfet tawjei aduga khumlei masu nangnadi iphamda karisu piningai leite hairi adubo aina dina phamdagi yamna khoidajaba pamjaba posak ama khakti leido nangonda nangi sana masu changlaba phajaraba sana lehau asibu latnabadi nachade adubo aina pamriba asidanga pibiyo na hakna ngasi aigi ipok namit asida masitana apian bahaibado oizage langlen aigi pukningse pari do langlenda leisinduna ahanba oina michana na yengduna hanglei karino sanaibe mana aigi ifamdagi pamlibabo hayo ngamlabadi pige karigumba ngamdrabadi ngamgane pumnamak nangibu hairaba nangnabu pami hairaba thawai asi fawba nokna nangidamak thage namangmaktada nangna thawai thakibado pamba nate aidi aina pambade sanglaba punsi lambi asida matam chuppagi oina nahaka chatminaba adu khaktani ngasidi amuktang oirabaso haibiyo aibu nungsi aibu thadokloi haiba wahai ado hanjin tage haizaroi amuk khaktamak haibiyo aigi thamoise ingthajage wahai adu taraga
Parina manakta nakna famliba langlen sanagi makuttu tapna paisilaga hairi. Awang papamil da sabi, magul lebi, lainam chawbi, laisak henbi leirang nangbo. Kaishu leitaba ina, asuki matik nungsi jarure, pam jarure. Nungsi pami haiba wahai asi haiduna, aigi thamoy da phawriba ihulasi, ka hena watlagani. Aina haiba nungsi ba wahai asidagi, chama hena. Aina nangbu nungsi. Asumna, ngasigi namit ase haukri. Langlen sana amadi pari matam kuina phongdokta thamlakba pumnamak hainaduna, thamoy masak khangnaduna nungsinakri. Nong manini ki matung khanghaudana langlen sanadu masa yamna kanna narakhi. Phamungda adumak tumduna hawgatpa ngamda leikhi. Jin yawba konungni ningthaugi, laimarimbi manai masena pik thanba konungni. Pari amadi langlen sanagi mataubu uhauba, mama ibema leisnagi manai nubi amana pautam lei leisnada. Laimarimbi, ngasi sana ibema langlen sanana hawgatpa ngamda naribase, nanayna khanbada migi posem yawba malido, yamna khangbagi haibana jadi, aduk manbagi haizabani. Leisnadu isaw sawna hanglei. Karino inaya sanbi, nangna hairibasibo, aigi isadabo. Leipak asigi ningthaugi naitom satpi masanupidabu posem tausinba ngamba minai masa adu kanano hayo matik thokna laknagi hayo nangna khangba makai amata sithadana hayo leimarembi konong asida khutlai tambiduna leiriba ining thauna luna tawbiduna thamliba pari haibani ba asina sana ibe magi mapok numit aduda magi samlangda sana masugi leihao ama chinbikhiba imit asimakna uzahawi Aikhoidi isam hekjamna khankibani adubu makhoi ani mari amadi leinei sana ibema langlen sana nasu paribu khoidajaba mami taido aina khanjabada mapok numit aduda tanja lawduna leihau aduda posem toksinduna semjillamgadaba mali pari hariba angang asigi mama ado amaibi amasu oibani masina sunanaina jingnajaduna haijabani do Leisnado asabu hengali machana layong khangda naduna leibasi mama thasai tafom khangde masa nungsi manbana asum aran thida paribulana lawkhi khudakta wafam sining thogi manakta yaukhiduna paribu khulai tampham sanglen adomdagi manai singna soro chingduna puri ningthogi manakta pari di maram khangda hangachai ningthoda iningtho nanai aina kari lan khibanano asumna tawbiriba sibo ingonda Ningthaudu sauna asawa khonphamda hairi iya nongsha masa chawna bu yoklaka mapu chagi khanba heina nangbu luna tawri matik ningthawagi ithakadna ningthawagi atangba iral amabu huri thorangba karamna dinga phigani matik thokna laknage khangani dana pari do hojik suwa khanta daduna hairi iningthaw nahaki yathangna tana kari ahenba tawkhrabageni aina Isha nupi langlen sana hunaba thorang tawribadudi masini nangi naran haibabu namo nasa sangduna isa asi semjiliba natran heminai macha mai hauna sawre ningthau nong sabado ningthau du makha tare amuksu kana lei minai macha mapu sage khanba nupa asi chelak piu ngasidagi hauna nong machup na ising ting thangnaba numitana ising dagi lokhatuna nungsada yaifau phaugadabani Adugi thangnaba numitana makhwangda thauri thuduna leibak ase sinthungna soro chingduna pugadabane masi loirba matung nongalakpada mathwai masa asi hinglabade hingna amuk leinongda phomjingkho ningthaugi sairak ase leibak sara sanki parigi mama ibe leido konung tamna chelaktuna ningthaugi makhongda tuduna haije iningthau aigi isagi thawhaidadi kanbiyo Isana sigumba tabak tawramgani haibase mama aina thajade asamaran thibiyo iningthau isagi thawhaidadi kanbiyo hai chinthibe nangi adugumba wahida ningthawigi wakal hongdoba nate nangna nangi nasa asi nungsibagum ningthawigi so isa sana asi pamuna luna thamjaribane masida soke khalaklabade chairak phangba tabane chalo Yingning den he chinthibe nang su chairak phangning brado
Ibelaisu ningthauda kaptuna haijari. Iningthau, isase mama aina warakjage. Isagi thawaidadi kanbiyudo. Icha leitrabadi mama aidi kanaga leugani. Ibelegi wa kanana tabikide pari bu ningthaugi ahakpa jairak adu piba hokre. Janu pau pumnamak asi tarabasu mama ibema leisnana pau asi na aduna leiriba masa langlen sanada tamlamba thoklabadi janu mabusu pari da piriba jairak asidagi tadana pigani haiduna kihanbadagi magi sana ibemada haijaba ngamjade pau ase janu du masi kaptuna leijai mapukningda sonjai mathanta sana ibema langlen sana nangbu na abase pharo kaidobage nang na aduna leirabadi nangi nungsibadi mafam asida leiraroido nangbu thadokduna zatkragani karigi adum tumduna nahaduna leiribano nasunglangi damak ibong pari mahakti konung asi maktada wana thawai thagadaure wafam base aina nangonda haiduna tungda nang aibudi waroganu ko nang na amadi aina khakdana kangbane ibong pari lande haibadi nang na asum tumduna leirabadi kanana asum basing ase haigani aidi nangi minaine nangbu senazabasi natana kanada kari hangana hairugani aseng basing adubo somdana pari waraba Soktaraba masa adugidi khaluda hingbagi punsi loigadoba mikup khajikta ngairaba matam aduda khanjaki sanai bema nangbu kamdawribage uzaninba saktam uzaba phangda nasunglangi chatlani doide malem se thadokduna nangna naba pharaklaka aibu thirakpada mafam masida laktuna aigidamak sana Leihao kalauko mongpam thak asida madubo aigi thawai asina kaurang na ngairamge ko ima nachabu warokano nachana imabu kuina nungaina thambang amloidore lam henba ningthaugi mapot hugi thaurang luraba nachade nokna Wai tahu tare. Asumna loi kripum namak ningthaugi ahakpa jairak adugi matung inna pari hingna leinung da phumjinki namit taranigi matung langlin sana naba khajik phaduna mamit panglei mama mapa ani changduna leibaki ahaiba amaibi kauduna yengbadagi phagalagle asum rajkumari do Langlen sanana fagalakpa asi ubada janu haraufum khangde haukiba mayam adu magi ibema asina khanglaklaga kari oiba haibasida masida khanbada tumin kapchai Langlen sanana janu ki mamaida nanduna hanglei kaidawri kaplabade aina ba pharabasidi janu du kaplambadagi mapi sasa taithoklaga sana ibema aibudi warauba thambiganu Ibema na layong kangda na aduna tumbiri base kuiman kre wahai se hairaga janoda mapidu thingba ngamdana marik chawrba pira ama chinthaki langlen sanana janoda mo adobo haiba haujikti pharabasidi janoda hena kapthore masuwa makhata na hairi langlenda lanchadrabat wahai amadi Nasunglangi malem taibang pala si thadokredo Langlin do ngak nanglei karino chano nang nangangli badubo ai kokse ingaw ngawe ai ba wakhanda halo kanagi damak thawai thariba aduga maramna karigi sanai bema ibong parido Langlen sanadu pakhatna janogi masada paiduna hanglei ayo jano ma kaidorabage karino aina asuk pakhatli base ai wanda wa lotlagano
ꯑꯩꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯆꯅꯨꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯄꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯗꯨꯅ 마부 잉내익나 품진 비크레 ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯃꯥ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯅꯨꯗ ꯆꯅꯨ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯝꯃꯣ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯈꯣꯟ ꯀꯜꯂꯞ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯝꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯅꯥꯕ ꯐꯒꯠꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯇꯅꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯆꯅꯨꯅ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯗꯨ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯆꯥꯃ ꯆꯥꯃꯅ ꯈꯨꯖꯤꯡꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯠꯍꯜꯂꯣꯏꯗ ꯏꯆꯥ ꯁꯅꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯄꯣꯛꯄꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯤꯔꯗꯕꯅꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯐꯨꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯈꯣꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯞꯊꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏꯅꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯐꯝꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯊꯤꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯃꯨꯠꯊꯠꯂꯕꯅꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯅ ꯅꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯃꯨꯠꯊꯠꯂꯝꯂꯒ ꯆꯅꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯆꯥꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯟꯊꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯂꯣꯏꯀꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯞꯄ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯆꯅꯨ 마부 그다이다 아로이보 오이키바게 마파마드다 짜세 아이기 농다 짝리바 마이삭세 가르다 오이라바수 템진 방암브라 옌게 사나이베마 가헤나 까삐가노 학상아도 이건 끈컷리 아목 헤나 선타크라바디 감다우니 ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯆꯅꯨꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯤꯌꯦ ꯆꯅꯨ
Karigi aibu hundoktuna mana chatkribano. Matamduda karigi aiga amuktang oirabasu unagi haidribano. Ay thamoy se puba ngamdre chano. Ay ware, ay hamna ware. Jano magi sana ibe magi matawsida kaploi gi haiba ngamdraduna masu kaptuna langlen bu themjin birei. Sana ibe ma nangi na tawse nanai aidi yengbu ngamdre do dok lo kai do bage. Jasi sano jasi magi arwaiba oikiba mafam aduda jasi. Jano na langlen bu samduna lakminei pari bu phumjin khiba mafam aduda. Mafam adu yaubaga langlen laimaida khuru khuda kuntha kapchaduna sonjarei. Thamoi pena nungsibasu phangjaude do. Imit pena yengjabasu ngamjaude do. Ichelasina pena nungsi haiduna namangda lepasu phangaude. Pendabana yomle ngaside langlen egi thamoi se. Nangga nungsi lambi sida chatpa haudringai idom tumin thamoy nungna nangbu nungsi bagi mayaina chakpa maisaga duna hena pai asigumba maisaga sidagi di aina lam henry oiduna nangbu hanjin kai hauduna nungsi batambe kibane aduga karigino ngasina kaina ba haibado nang namo ayonda tambiri ba si bukarigino. Langlen do warak tuna kapag khajik taptharaga tapna amuk sonjay. Mane pumnamak ainane isung langi nang nathaway tabane. Lanjadaba nangbu asumay na tawan bani. Nang naigidamak thaway tabati ngamlaga. Karigi ngamloy ay na. Nang gidamak atopak kanada thamoy pitokta punsilien kibadi. Ay di nang kagtagine. Si hayraga langlen sana pisida chena kisilibado hangdok lokthori. Kangsilaba leisak manglabasu leinamdi leihoriba leirangdo Leihao adubu thangat haijai. Masina nangi ahanbasu aroibasu oina pikiba khudol ohelamlaga nangdi chatkre. Nangna chenbiramba sana machugi Leihao asinatana Leihao amata aigi samji asida chinkraroi. Chahi khuding nangi mangpham thak asida sana machugi Leihao khuzok puraktuna katpa ngamjage ko nungsiba. Masina nangi nungsibabu thamoyda lengdana thamli haibado nangnasu khangbiyu ko. Sibasu ngamda wana lelhaurani aidi. Mathang mapok haibaduna tasengna leiramlabadi mapok adudadi nang ay nungsi Panthong yokminasi ko. Poglabasu Athouba mapok aduda sana machugi Leihao asin na lambi oy amukhan na thengna kisi ko. Langlendo parigi mongphambu konduna kapjabana magi thamoy maichak khangjaba haibadu oihauri.